Meic guayna ta thuanc riu e, taw ai bam bammei hei Longmai 3 khou naimei NHIDCL office akhatni Manipur District Police, Noney District Police tuang reserve line akhatni Longmai Common Ground daeng khou taw hei bam bam tuang e. Mi hei tabui zaeng khou rui cho sa tei taw asan makmei lungc khou khwang 12 makhai, khwang 12 minute 40 zaeng kei khou kalaan khou hei tingpuan zing kazauhmei tanmei Noney District Headquarter khou gangmei zaeng khou ruina thingbang daihmei kaganv tingsaengna naina bammei NHIDCL tuang office lungc khou naina bammei tuang thingbang hei pun gay the, pun gaymei zaeng khou ruina gari akhatni kabiu the, khoulana Longmai Nature Club ruina kasiamhloumei I love Longmai twna samei tuang signet signboard akhatni kumna pura swbaulou ka the. Na mi guay tei meic guayna kumna zauc chamlou khou. Maansei swna thu kabiu kacheimei mak ge, taw phowmei lungc khou thu kumna meic khou salou nimei ruina ataw hei people pang ramh bang daihmei hei kumna reserve line, Manipur Police, District Police tuang gate ma khou hei kumna naina bam e, kumna mei na ramh makna mei kathei biak khou pat dat ri thei, Nasik bang ni sai, Vicks bang na ni sai, mi hei kabang kanei kathumh hei kauhmei naina bam e. Na mei tuang bam khou kasiamhlouna bammei tuang kai tuang infrastructure kaguay hei zauhmei ganv khou mpeyna quality maintain sw makmei, hygiene hei zaloumei tuang kai khou hei kumna bam bam tuang e, tin na rui khaloumei tuang bam khou kumna bam bam tuang e. Mi hei mpeyna danger sw the, sei hei maansei swna thu kabiu mak ge, kummei cho tiki thu hu duan khou tabui tuang pat puni cho twmei hei aniu thay tang ngam mak ge. Tingpuan zing kaganv hei gang the, June, July, August pak ni thei hei kumna mi tuang hu khou aniu precaution laalou khang kage nai e twmei tuang CK Local tuang team ruina mei tuang spot khou gang tangna hei kumna sa bam tuang the. Mi tuang thingbang daihmei ni akhat hei bena bam e, taw puan zing tatmei gangloumei khou ruina kumna hu khou tabui tuang pat puni cho twmei aniu thay tang ngam mak ge. Kum thina department biak thu rui kage naimei, sakmei daihmei nunc kaguay ruina mei tuang thingbang hei preserve sw khang kasiamhlou tuang ni hamhmei ki tei laganv tina gay puni bo twmei tuang tei aniu guay ruina kumna kaphian chuina, dim chuina zauclouna hu duan khang public mei khang convenience khang kasiamhloumei hei gay e twna kumna salou nimei tuang the. CK Local zaucna bammei guayna ta thuanc ku the, saeng thu mi da khou dina kumna nganvlou the.